Azul fell-awen, merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Aql-aɣ nuɣal-d i wakken ad nkemmel tameɣra-agi usfugel n Yennayer 2973 i d-yusan dagi di la Maison des Jeunes n Lǧemɛa n Sariǧ. Atta yid-neɣ Mademoiselle Ḥedduci Suhila, d yiwet deg tɛeggalin iqedcen, i iɛetben i wakken ad d-nessiweḍ ass-agi ar tmeɣra-agi. Azul fell-am a Massa. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar la Maison des Jeunes n Lǧemɛa n Sariǧ. Nekkini d taselwayt, la présidente de l'association Loisirs et Création n Lǧemɛa n Sariǧ. Nhegga-d leqdic-agi i usfugel n Yennayer. Nessaram ad wen-d-yeɛǧeb akka i neqdec le programme-nneɣ. Akka. Mademoiselle Ḥedduci, kemmini tura leqdic-agi i d-theggaḍ ilmend n Yennayer, wukud temɛawaneḍ i wakken ad d-yessiweḍ ass-agi ɣer leqdic yecban wagi? Akked le directeur la Maison des Jeunes n Lǧemɛa n Sariǧ, Medhar Qadar, et en même temps, il est président de l'association Adlej. Ṣafi, mlalent snat tdukliwin ukud la Maison des Jeunes bac nessaweḍ. Ad sen-nini, ihi, tanemmirt i yal yiwen d yal yiwet i ɣ-d-yellin tiwwura i wakken aseggas-agi ad iɛeddi di tegnatin imelḥen, nesfuggel Yennayer, ncallah d win ad d-ittuɣalen fell-aɣ s lxir d lehna i Yimaziɣen merra anida llan. Amin. Fell-awen, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz ula d kunwi. Merḥba yes-wen ar Lǧemɛa n Sariǧ. Allah yesselmek, yerḥeb yes-m lxir. Aha, nettwali dagi theggaḍ-d kra n lexdami i yeɛnan le recyclage, je crois. Bɣiɣ ad d-teḥkuḍ ciṭuḥ ɣef wamek armi d imi m-d-tusa tikti i wakken ad txedmeḍ. Aqerruy-iw, truḥ-d la présidente-inu, ma txedmeḍ ccɣel-agi, nniɣ-as ad xedmeɣ. Xedmeɣ deg uxxam, wwiɣ-d le matériel, xedmeɣ ciṭ ciṭuḥ, atan twaliḍ acu xedmeɣ. Yusa-yam-d yeshel, yusa-yam-d tekkseḍ lxiq deg-s. Lxiq kulci yeshel. I kemmini lxedma, tenniḍ-d mačči d tagi d lxedma n ṣṣeḥ. Aẓeṭṭa. Acu ad d-thedreḍ kemmini ɣef uẓeṭṭa? Acu twalaḍ aẓeṭṭa-agi i yezmer ad d-yawi i tudert n yal ass n umdan? Ayen nettɛici kul ass. Tikkelt xedmeɣ les brassières, ad d-awin kullec yelha. Ay ẓriɣ acu ara wen-d-iniɣ. Nekkini, yeɛni, nekk bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal, ad d-rnuɣ kan deg wawal-im. Ulac axxam deg wayeg ulac tameṭṭut, on ṭṭif à l'aiguille, texdem dabuni neɣ taqacirt neɣ atriku, d lxedma i yellan daxel n wexxam, xas ur tesɛi lxedma ailleurs, mi tzemreḍ ad txedmeḍ, yettekkes lxiq, yettekkes aynat, yekcem di l'économie n tmurt-nneɣ. Anɛam, ih. Même kemmini, deg wayen akka tjemɛeḍ dagi, tɛawneḍ timetti-nneɣ i wakken ikit ad nḥader ɣef twennaḍt, i wakken ad nexdem le recyclage n wayen nṭegger d aḍegger yettuɣal d iḍumman, axir ad t-nexdem akka, yeffeɣ-d un objet imelḥen lɛali, afud igerrzen ihi, tanemmirt-im ula kemmini, aseggas ameggaz fell-akent irkelli, fell-awen daɣen. Yennayer aseɛd amerbuḥ, la fell-aɣ la f lmumnin. Ncallah ad d-tawi lehna, ad d-tawi ageffur, ad d-tawi adfel, ad ferḥen ifellaḥen, ad nferḥ nekkni. Iɛǧeb-am ccɣel-agi? Bien sûr, iɛǧeb-iyi, acu ad d-ruḥeɣ ihi. Ncallah d ayen ay idumen, d ayen ay iɛummen. Ncallah kul tikkelt, kul tameɣra, ad d-nerzu ɣer-wen, u ad d-terzum ɣur-neɣ. Ncallah, ur ntettu ara tajaddit-nneɣ. Akka, aɣ-yawi Rebbi d ubrid. Ncallah ad tqeɛɛed tmurt-nneɣ. Akka, nselmed. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɛen-d-tɛerḍem dagi ɣur-wen. Merḥba yes-k, aseggas ameggaz, aseggas n lehna. Ameggaz, ncallah, aseggas ɛen-d-ittaf ṣṣeḥḥa u lehna. Ncallah, ya Rebbi. Nwala-k dagi, tewwiḍ-aɣ-d ayen akk ẓiden i yimi. Obligé, ayen iwulmen, ḥaǧa ẓiden i wen-d-nawi, ncallah. Ncallah, d ayen akk yeɛnan ddwa, d ayen yeɛnan tamemt, d ayen yeɛnan ccmeɛ, d ayen yeɛnan adeqqis. Bɣiɣ ad aɣ-d-thedreḍ amek tella tikli-inek di ccɣel-agi, amek armi d imi tebdiḍ? D'accord, mačči d aɣbel. Nekkni d ifellaḥen, nxeddem tizizwa. Nesɛa aṭas n les variétés n tamemt. Nesɛa tamemt-agi n lǧerǧer, qqaren-as s teqbaylit acennaf. Tamemt n ucennaf, tagi lexmis ilizi. Tagi beaucoup plus da, mliḥ mliḥ lɛebd la faiblesse neɣ d acu. Nesɛa tin n lɣaba, la montagne, ɛas lǧabal, nesɛa tin eucalyptus, d ubuḥri, d idmaren. Nesɛa ass n ssedra, nxeddem-itt bessekra. Tagi s teqbaylit qqaren-as tazegwar. Azegwar, xaṭas i tt-yessinen ara. Nesɛa daɣen la pollen. Uḥbub ṭṭelɛa i s-qqaren s taɛrabt, s teqbaylit qqaren-as ideqqis. Adeqqis. Adeqqis. Wagi d tizwit i d-yettawin deg iḍarren-is. Xilla deg tteɣlin lɣaci, d ayen, d lḥelba, netta xaṭi, netta d lpulan. Wagi beaucoup plus i d-yettawin deg iḍarren-is, yesɛa problème, yesɛa problème l'estomac. Tesɛiḍ l'anémie, la prostate, les muscles, lqewwa. Yelha mliḥ, mliḥ. Ad nexdem ccemɛa n tzizwa, nexdem di ccmuɛ, nexdem les bougies. Décor n tzizwa. Les bougies-agi anda txeddmem? Dans un atelier, neɣ s ufus kan? Deg uxxam, nesɛa lmul spécial. Lmul-agi, mi ara nessefti ccemɛa, nefreɣ zdaxel, ad d-iffeɣ lmul-agi, les bougies. Yella c'était un modèle-agi, yella modèle-agi daɣen. Propolis, c'est un antibiotique, c'est un problème l'estomac. Ça, yelha i uvirus mliḥ, mliḥ. Tagi s taɛrabt qqaren-as lɛekba. Tessemɣ nneḥ. Nesɛa les savonnettes-agi daɣen, mexdumit s tament. Wagi yesɛa l'ortie, azegzuf, tament, ccemɛa n tzizwa. Yella modèle-agi nesɛa, ccemɛa n tzizwa, tament, lqerfa deg lkurkum. Ḥaǧa naturelle, ulac produit chimique zdaxel. Yettkufu, yettekkes lḥebb, yettekkes les taches, 100%. Ttmenniɣ d ayen ad d-yernun, ad d-yefken afud, même i lɣaci nniḍen, i wakken ad xedmen, am akka ad txedmeḍ ula d keččini. D ayen ad d-yernun tabɣest, courage. Xaṭer ayen akka i d-tewwiḍ dagi, ulac ddwa nnig tamemt. Ulac ddwa nnig tamemt, yeskad wakinin yella ddwa nnig tamemt. Tanemmirt-ik ula d keččini, merḥba yis-k. Allah yesselmek. Merḥba yis-k. Merḥba yis-k lxir. Merḥba yis-k lxir, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɛenda ɣer dagi. Aseggas ameggaz. Ncallah, a xuya, ṭṭalak iman-nwen. Tanemmirt. Aseggas ameggaz ula d kunwi, amerbuḥ, ncallah, ad d-yawi ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Merḥba yis-m ar dagi, a lǧemɛa n Sariǧ. Merḥba yis-k lxir, ɛeslama-nneɣ ula d nekkini ɣur-wen. Ssarameɣ iɛǧeb-am leɛraḍa-agi i kem-id-ɛerḍeɣ. Teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lḥemdullah. Deg wayen akka walaɣ dagi, walaɣ le gâteau traditionnel, ayen yeɛnan lemsemmen, lmeqruṭ, acebbaḍ, lakked d lgaṭu-agi, l'oriental. Ajdid. Amek armi d imi i tent-tesdukleḍ kemmi? Nekkini zik ɣur-i xedmeɣ l'activité-agi, ɣur-i lmaḥal akk. Xedmeɣ leḥwayeǧ traditionnel, xedmeɣ leḥwayeǧ n tmeɣriwin l'oriental. Umbeɛd ad twaliḍ akked lkuruna yeḥbes mliḥ uxeddim. Alors tekcem-iyi-d l'idée-agi ad xedmeɣ les dattes fourrées. Les dattes fourrées ad tent-xedmeɣ di les box. Akkagi ad tzemreḍ ad tent-tefkeḍ d akadu i wabɛeḍ. Ad tent-tawiḍ cebḥent. Cebḥent, zeddigit. Zeddigit, u yernu d lḥaǧa-nneɣ nekkni, à la base des dattes d ttmer. Ncallah, ssarameɣ ad wen-yeɛǧeb wayen akka xedmeɣ dagi. Ncallah, d afud igerrzen, axaṭer lɛebd ixeddmen d ulaqrar yiwwas ad yaweḍ. Tanemmirt-im ula d kemmini, merḥba yis-m. Ncallah. Awal-im aneggaru ɣef lɛid-agi n Yennayer. Ad wen-d-iniɣ tazwara, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef uneɛruḍ-agi-nwen i ɣ-d-tɛerḍem. Lḥaǧa yessefraḥen ma d-tezzim akka, ad tesseḥyum akkagi leɛwayed tiqdimin, ad iḥefḍen igerdan-agi neɣ akk ijdiden leɛwayed-nneɣ tiqdimin, Yennayer d azamul-nneɣ. U ncallah d Yennayer amerbuḥ, ad d-yawi ṣṣeḥḥa d lehna. Nessaram-awen ula d kunwi bonne continuation deg uxeddim-nwen. Nekkni daɣen ad ɣ-iwefeq Rebbi ncallah. Ad iwefeq Rebbi ncallah. Afud igerrzen, tanemmirt-im, merḥba yis-wen. Fell-awen, ferḥeɣ mi aɣ-d-tɛerḍem. Nusa-d akken, ncallah mačči d tagi tamezwarut, taneggarut. Ncallah aseggas ameggaz fell-awen irkelli kat. Ncallah. Ayt Ḥya Musa. Ayt Ḥya Musa. Akka xeddmeɣ, akka argaz-inu ur ixeddem ara, d aɛeggun, handicapé, ur ihedder ara, ur ixeddem ara. Deg tagi d tamɛict-nneɣ, tagi d taxeddimt-inu, tagi d tamɛict-inu. Win n Leqbayel i imechuren. Win n Leqbayel, d waki. D wa d kan talaɣt, waki. I imechuren, afaki. Waki ɣer taki, i waman, i zzit, ad terseḍ ticbaḥ akk ṣalu. Txedmeḍ, tigi akka teččeḍ deg-sent, makla, taki ad tṣebbeḍ deg-s. Taki ad tgeḍ deg-s seksu, ad tgeḍ deg-s aseqqi. Taki n ccerba n Remḍan. Nekk d Remḍan Ccerba. Ṣaḥ. Akka nwala dagi afexxar-agi, d netta i d azamul n Leqbayel, ad tettwalim yeččur d ticraḍ, kul ticreḍt s lmeɛna-s, kul ticreḍt tesɛa awal, d iḥulfan n tlawin n Leqbayel, d ayen tettḥassa, d ayen tettɛici myal ass, i d-tettaru, i txeddem ɣef ufexxar-agi. Afexxar, ulac axxam ur nesɛi ara taḍebsit, neɣ tasilt, neɣ taqbuct, deg wayeg yettess aman, akken ḥlawit waman i yeḥlaw ufexxar-agi. Am ibarek Rebbi kem-id-iqeblen leɛraḍa-nneɣ, mreḥba yis-m di myal tikkelt, awal-im aneggaru ncallah. Lḥaṣul azul fell-awen, aseggas ameggaz fell-awen lḥaṣul. Akka. Ṣṣbeḥ d ameqqran mi d-usiɣ ɣer dagi ḥḍer l'exposition, ɛṭiɣ-ten akk ṣṣaḥa i kunni. Ruḥeɣ-d d taxeddamt n leɛbid i xelluǧeɣ, les gâteaux traditionnels, une partie les modèles. U s lferḥ d ameqqran mi d-usiɣ ɣer dagi, iɛǧeb-iyi-d lḥal. Ttruḥuɣ-d chaque année des fois, meckiwaɛa. U teɛǧeb-iyi-d lḥal mliḥ mliḥ. Alhamdulillah. Hḍer-aɣ-d ciṭṭaḥ ɣef les modèles-agi i d-tewwiḍ. Pour des modèles, chaque modèle yesɛa isem weḥd-s. Wigi neqqar-as les bracelets. Wigini neqqar-asen les tartes, le bâton. Wigi neqqar-as ovale, wigi neqqar-as le cœur, wigi neqqar-as ovale n ǧenǧnan, tagi la feuille n kawkaw, tagi nxeddem-itt s lkaramel, tidak akken ǧenǧnaniyat. Nexdem dina la feuille blanc, ccikula tacebḥant, triangle diɣen ccikula tacebḥant, carré-agi choco blanc diɣ, tigi nxeddem-itt les boules, lilis s kawkaw, lemcewwek iban s kawkaw, nxeddem tamtunt, nxeddem les tartes choco, ɛum les modèles nniḍen. Lakked ucebbaḍ. Ucebbaḍ-nni. Ucebbaḍ, yeɛni, tituɣli, voilà, traditionnel, win akk d tasemtult-nni xedmeɣ d ḥaǧa n traditionnel. D aya, nekk papa, maman, ncallah ɛeǧben-awen akk, ncallah. Oui, bien sûr. Win ixeddmen yettaweḍ, nekk i qqareɣ. Ah, bien sûr. Kemmini, amek armi d imi m-d-truḥ tikti akken ad txedmeḍ lgaṭu-agi, l'oriental? Teɛǧeb-iyi-d la formation i d-iɛeǧben mliḥ mliḥ, ḥemmleɣ-tt mliḥ mliḥ, ḥemmleɣ les gâteaux traditionnels, ɛǧeb-iyi-d mliḥ. Xedmeɣ-tt, lḥemdullah, réussiɣ, xedmeɣ bien, xedmeɣ normal. Atan, ttawiɣ-d, xedmeɣ l'exposition, ttruḥuɣ-d s taxeddamt n Leɛbid Xelluǧa, normal. Sellkeɣ-tt, lḥemdullah. Nice. Acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef Yennayer? Aseggas ameggaz, ad ken-d-isef bxir wa ɛla xir, ncallah. Ad d-isef akk Iqbayliyen anda ma llan, ncallah. Leɛwacer saɛdin imerbuḥen, ncallah. Tanemmirt-im. Acu ara d-tiniḍ i wigi d-iheggan tameɣra-agi? Ɛṭihum ṣṣeḥḥa. Aseggas akk ameggaz, ad sen-ibarek Rebbi. Sferḥen-aɣ akk nekkni akka s wigi ixeddmen traditionnel-agi. Ɛṭihum ṣṣeḥḥa, ncallah. Tanemmirt-im. Merḥba yes. Tanemmirt. Zal Ḥedduci. Naɛam. Walaɣ dagi, di tmeɣra-agi, walaɣ yella le concours des plats traditionnels. Amek i m-d-tusa tikti i wakken ad txedmeḍ le concours des plats traditionnels? Le concours-agi mačči d abrid amezwaru ara t-nexdem. Nexdem-it déjà le 8 mars, en collaboration avec l'association Asporon, la maison de jeunes. Voilà. Donc, c'est un concours ad d-yawin le meilleur plat traditionnel. Donc, tɛerḍem lɣaci i d-iruḥen. Neɛreḍ, neqsed tilawin i d-yeswejden les plats-agi. Donc, en tout, kulli gar tid, xaṭer la tid i d-iruḥen, tid ur d-nruḥ ara, njemmel-d tmanya les plats. Ar taggara n concours-agi? Ar taggara n concours-agi, njebd-d les trois meilleurs, timezwura. Tlata n wid irebḥen. Tlata tid i irebḥen, hata. Les cadeaux-nsent. Les cadeaux-agi i sen-tefkam, ansi wen-d-kkan? Les cadeaux-agi, le directeur la maison de jeunes, Qader Medher, voilà, qui a contribué, annect-agi. Ad s-nini tanemmirt i Qader, ad s-nini tanemmirt i kemmini, imi tesduklem iɣallen-nwen, i wakken kit ad d-teffɣem sur un résultat n tlata-agi yewwin ikaduten, tesferḥem lɣaci, u yerna nesfugel yid-wen tameɣra n Yennayer. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.